pram chom noj hai san than pan tai khom chue tha mun nyei os te hai avai dai khom ban leuk laung ni keu dach khat ka na yeung thue ka viphiek yeung trau tiem tia pravattisas ba ot mien pravattisas te yeung lombak nang thue ka viphiek na hai ba yeung mun skoal chbab te ko viphiek ot chanh dae ba yeung mun skoal ampi chumnue nang sasna ko tieng ot choul dae chang da tu niti samkhan na chang Israel mun men chi roat muoy te tinh dai hai pa kaet teah ban te a nang vi ot trau chbab a nang khom som vai lo kru diep saphal ni hai a nang mok mok mo a mien he noi kroy sangkriem leuk lok ti 2 ban banchop no chnam 1945 kư maha amnach chi neak bangkat tuk dai Israel kư Rusi saphiep soviet Amrit, nơi thay chỉ đạo buôn khai ưu sự phía cho năm 1947. Hay đây, Rúa, Ít ban sầm lắp chun chít Israel stơ tay tàng ọ. Rúa, đại rúa nơi, cư miên nơi tại bà tê xã phía sầu viết, nâng nơi bắn đá bà tê. Khải thà, à là tin sĩ Amrikan, rứ có Amrit. Né, cư Amrit, hay đây. Israel cư chi chun chít đại miên phiếp khai thác ưu xa phía giếm nâng bù cải chôn chiết ở rốc bẩm bơ nè xa mà Israel mà nè chôn chiết à dì đọc nè xa mà nâng Israel mà nè Israel on bẩm phót bẹt thư thư mình bẹt phụ thư mình chân bê ơ lô rư có đi côn đi môn tơ Israel mà chè phía xa Israel có bà này chè thì phía xa rú xí có à chè tông bà này ពូទៅនៅរុស្ស៊ីនឹងច្រើនព្រោះសូសីឆ្នះសង្គ្រាមលោកទី2ដល់អញ្ចឹងពួកនឹងទៅប្រកាសឲ្យកើតឡើងចឹងការដែលកើតរដ្ឋនេះគឺមហាអំណាចនឹងអង្គការសហជាតិជាអ្នកបង្កើតប៉ុន្តែហេតុអីបានបង្កើតពីព្រោះអ៊ីស្រាអែលបានស្លាប់នៅលើទឹកដីគេច្រើនហើយអ៊ីស្រាអែលជាមេដឹកនាំនៅលើពិភពលោកដែលមានឈាមជ័រអ៊ីស្រាអែលណាទៅចាំណាអាមេរិកក៏អ៊ីស្រាអែល រុស្ស៊ីឥឡូវហ្នឹងក៏ឈាមជ័រអ៊ីស្រាអែលគេហៅពួកយេវរីភាសារុស្ស៊ីហៅយេវរីភាសាអង់គ្លេសហៅពួកជីវីសជឹងកណាទិញពីយេវរីគឺមានន័យថាពួកហ្នឹងហើយពួកហ្នឹងហើយគ្រូទាំងអស់សំបីវ្លាឌីពូទីនក៏មានឈាមជ័រហ្នឹងមីកាអ៊ីលហ្គូបាឈប់ក៏មានឈាមជ័រហ្នឹងដែរលោកចនហ្គេនេឌីក៏មានឈាមជ័រហ្នឹងដែររហូតអ្នកទាំងអស់ហ្នឹងគឺមានឈាមជ័រគឺដែល ទៅកាន់កិច្ចការនឹងហើយខ្លាយទៅជាអ្នកដែលពូកែដូចយើងសពថ្ងៃនឹងខំសែនឲ្យដូចចិនពីព្រោះចង់ឲ្យមានដូចចិនតែអត់ខំធ្វើដូចគេទេបាទចូលឆ្នាំចូលគេឲ្យសង្ឃពេញប៉ុន្តែគេធ្វើអីអត់ព្រមទេព្រលឹមឡើងម៉ោង 5 គេងើបឡើងគេដុតស៊ុបកាទៀវឲ្យព្រលឹមឡើងមកដល់ជក់បរិស័ទដាប់ nè cái sai tập pi có cái thơ đẹp miết phù cái thơ cái khom phù nơi lớn đây sân đây phun có mùa miết này nắng ăn sủa còn chỉ miết tí muối tí pi đại dương khơi hai thà hai ấy ban chia đa tu thì tí bài nắng phù ong ca sập chỉ chết vô thà pi nắng dương đang hái bờ tây pram đại miên ẩm nại khằng cứ miên sập chỉ sô viết sạ rò mệt bà răng hiện sau thì đá là sa chanh sừng kim lương đô tí pi ong lế hơi nắng hơi ấy một tiệt trần và pram nắng và chấn sai sập bổn buôn đấy bằng quạt ban rộng đo để cho một bộ đội sai sập buôn bằng quạt rộng đo trên vì chân để tập bàn hỏi bàn prai khai tây văn nâng hong kong nâng crom căn cáp ở bờ anh lê hong kong anh lê hay tây văn nâng cực cực học chấn lại nâng xung quanh chuẩn bị chun chấn đã bảo dừng chỗ vì riêng đại ca lại chấn dừng khơi mưa thả ta Israel ប្រទេសតូចគាត់មានអំណាចសេដ្ឋកិច្ចទី13ណា13សេដ្ឋកិច្ចនៅលើពិភពលោកគាត់ទី13ហើយបើកលើកទៅមើលខាងកងទ័ពវិញណាយើងមើលចំនួនកងទ័ពមាននៅទាំងអស់បាទកងទ័ពគេមានតែ16000នាក់អាកងទ័ពប្រយុទ្ធបាទដល់កងទ័ពដែលត្រៀមនោះគឺមានតែជាង46000បាទហេតុអីក៏ទ័ពគេខ្លាំងគេមានគំនិតគេមានបច្ចេកទេស គេមានជំនាញគេហាត់គេមានកាតព្វកិច្ចនារីម្នាក់គឺជាកងទ័ពម្នាក់នារីម្នាក់គឺជាគ្រូពេទ្យម្នាក់ម្ដាយម្នាក់គ
គឺជាអ្នកការពារម្នាក់មិនមែនត្រឹមតែការពារចក្រានបាយទេរុញកូនដើរលេងក៏ភ្លើងនៅខាងក្រោយណាក៏ភ្លើងនៅខាងក្រោយអញ្ចឹងគេមានលក្ខណៈពិសេសមួយដែលមិនអាចលំបាកអ៊ីស្រាអែលហើយអ៊ីស្រាអែលគាត់ជំរាបជូនថាជាប្រជាជនមួយខិតខំស្វះស្វែងណាហើយបកកើតជំនាញ ហើយយើងដឹងហើយព្រះអ៊ីស៊ូគ្រីស្ទកើតនៅលើទឹកដីនឹងអ៊ីស៊ូគ្រីស្ទហើយពេលដែលកើតនឹងគឺកើតអានឹងតាមកំពីទេបាទតាកំពីកើតលើនារីក្រមុំហើយក៏យកតាម្នាក់ឲ្យទៅធ្វើជាឪពុកដើម្បីកុំឲ្យមានបញ្ហាអានឹងយើងនិយាយមិនបាច់ទេគ្រាន់ឲ្យចម្លឹកឲ្យគាត់ទៅអានឹងក្នុងកំពីទេនៅក្នុងកំពីអញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងដែលយើងចង់បញ្ជាក់ឲ្យឃើញថា នៅលើទឹកដីអារ៉ាប់តែសាសនាគ្រឹះបានមាននៅលើទីនោះដែលយើងគិតមើលបាទអារ៉ាប់ជាតំបន់មួយគឺតំបន់កាន់សាសនាមូស្លីមច្រើនមែនតើហើយមូស្លីមដោយលោកសាសនាឌីបសុផលលោកមានប្រសាសន៍អញ្ចឹងគឺមានគេហៅថាសាសនាផ្សេងៗសំទោសមិនសាសនាផ្សេងៗគ្នាទេផ្សេងៗប៉ុន្តែគេមានយានមកគេច្រើនយានហើយគេច្រើនសទូមុខពីព្រោះសម័យនោះគឺសម័យ ពេលអាខ្លាំងទៅវាយអាខ្សោយដល់ពេលអាខ្សោយអញ្ចឹងគេជ្រើសរើសយកមនុស្សស្រីណាដែលស្អាតស្អាតយកដល់អញ្ចឹងយកដើម្បីកុំឲ្យអាពុនឹងរើសអាស្អាតច្រើនពេកឲ្យសទូឲ្យតែស្រីសទូមុខរឿង3សទូទី1ដើម្បីកុំឲ្យខ្សាច់ចូលភ្នែកទី2ការពារក្តៅទី3បើចាញ់សង្គ្រាមឲ្យមានស្រីស្អាតណាស់ខ្លះនៅសល់បាទហើយនៅតំបន់ហ្នឹងគឺគេអត់ញ៉ាំសាច់ជ្រូកអត់ញ៉ាំឆ្កែទេ ហេតុអីបានអត់ញ៉ាំឆ្កែពីព្រោះឆ្កែជាមិត្តរបស់មនុស្សពោះយើងគិតហើយដែលមនុស្សកើតមុនគេគឺនៅតំបន់ក្តៅហ្នឹងគឺអេហ្វជូពីគេឃើញកំណាយទៅគេឃើញមនុស្សឆ្លាក់រូបឆ្កែធ្វើជានិមិត្តរូបអញ្ចឹងអាឆ្កែហ្នឹងជាមិត្តរបស់មនុស្សជាមិត្តរបស់មនុស្សជាមិត្តរបស់មនុស្សអញ្ចឹងគេអត់ញ៉ាំសាច់ឆ្កែអញ្ចឹងប៉ុន្តែដើម្បីកុំឲ្យមនុស្សនឹងវាបន្តទៅទៀតគេក៏ចាប់ផ្ដើមដាក់ចូលក្នុងសាសនាហេតុ
nắng kê mình mưa rồi rồi thì tiệc nam miền đam chơi căn thì trang thà tiệc nhà miền nè tiệc nhà miền khóc bị khai dương nè khai dương tiệc nam miền đam chơi trang cứ nhà cò phố đam đam chơi từ lúa ở bàn trên này đôi phụ chi hà rồi rồi vậy và phụ rồi rồi việc phụ đầy lô lúa rồi có thứ ấy mua xây thiệt và nắng thì khóc này chẳng á khóc này và chẳng khơi và trong một nơi rát trong từ chi nhà miền phố tiệc nhà đam chơi chơi và đam chơi bình đẹp đón ở miền đam chơi chơi đấy bình đẹp đón và tại không chỉ là mật sùng mật mèn cối mật sùng chẳng còn bằng hai cái nắng chẳng tuốt ba kế cứ kê miên chùm liền kê miên ai cả tê kê miên lẽ cái nạn bị xẻ hái chôm chùm liệp chun á Israel nâng Iran miên à vút nuclear tai mình chọc mình chỉ chấm á cùng như dây thái Israel ở miên á miên nuclear Iran còn miên này tăng bị khi mà riêng nơi xã hiệp Xô Viết, nơi xã Pa Rô Xí, Rô Xí ban bình chun núi khlê á mà ai ở rong thuơ tham một bộ núi khlê á. Đó bằng riêng, ai đi tham một bộ núi khlê á, bằng tay mình toàn bằng cách ở vốn núi khlê á thì. Tại là nực nông phiếp sở máu, bà hai chỉ miền hỏi. Israel miền dù hỏi. Israel miền dù hỏi. Miền dù hỏi. Rất còn chỉ miền chun chẳng. Bằng tay, bà sẵn khiêm việc tu lang về nâng cách ấy. Nít khi mình mấy ní trong bàn và chạy đá để hạ đôi chỉ chuôn kia ní cứ phải chích suy ế bà phải chích suy ế bữa khơi như ai bật lương nó ai ơi cái kia mới khơi cho bà hỏi chẳng trong mấy bên dây rương nâng trong ở khmai dương dôl ở khmai dương đăng ta hát ấy bà mì phải chích suy ế ní cứ bòm non thông bòm phót cứ đạp bấy ra sông tố và đám bay ấy đám bay bên miền sông kim lá kia ai chả lật con tòa bàn hay phải chỉ suy ấy ní àm rích quan tro hay àm rích có thưa đồng đa lương đi cho hai ấy còn là cầm chìp chích phải chích phun non anh mà rồi đường kì hả nhớ dương mới là chín năm nè là chị và sông kim thông nè là chín năm mười ba mà bộ đại học sản phẩm thông nè còn tại Israel đặt
ត្រូវតែជីកពីព្រោះដើម្បីច្រឡាត់កងទ័ពបានច្រឡាត់ស្បៀងបានហើយអាចប្រើប្រាស់អ្នកណាក៏ចេញពីតំបន់នេះត្រូវតែឆ្លងកាត់អ៊ីស្រាអែលទាំងអស់ហ៎តែឆ្លងកាត់អ៊ីស្រាអែលទាំងអស់អ៊ីស្រាអែលត្រួតមិនអញ្ចឹងខ្ញុំគាត់និយាយរឿងមិនអញ្ចឹងខ្ញុំក៏កាត់រូបនឹងព្រៀងបញ្ជូនទៅលោករដ្ឋក៏បានមើលក៏ប្រាប់ថាឲ្យដាក់ចូលក្នុងហ្នឹងដើម្បីឲ្យដឹងព្រោះមានខ្មែរយើងនៅឯក្រៅប្រទេស អត់បានយល់អត់បានដឹងដើម្បីផលប្រយោជន៍នយោបាយឆ្កឹះធ្វើអីខ្មែរធ្វើអត់ប្រយោជន៍មិនធ្វើផ្លូវអត់តែភ្លើងខ្មែរមានផ្លូវអត់តែភ្លើងហើយប៉ុន្តែអត់ទាន់មានត្រូវប្រកាសផ្លូវទឹកទឹកឃើញទេល្អណាស់ព្រះលោកជួយព្រះលោកបង្ហាញវៀតណាមមានបញ្ហាមិនទាន់ចេះជីកប្រេងហ្វូណុនដែលចូលផងទឹកសមុទ្រចូលស្រែវាបាត់ហើយ อันนั้นกรมไอเปยยังจีเตอร์ปะไก่ทาจีอันนั้นเปรียบปังหานะมันเหมือนโดยสารจีเปรย์ใช่โดยสารบ่มแร่บ่มรุลในอากาศเสถียรเนี่ยนาเนี่ยบ่พลานคือสังเครียมคือมหาอำนาจได้ไปแช่รถปนังสภิวุฒหนึ่งโรงจะพลิกทอมจีดพลิกทอมจีดจังส้มอ้อยขมายเมื่อเกตโต้เกกรอเกตรวดบ้านโดยสารเกตเพื่อมาจักประจีนี่ គេធ្វើម្ចាស់ប្រជាជាតិនេះណាប្រជាជាតិនេះអញ្ចឹងរាល់ការចល័តកងទ័ពធ្វើអីអីដែរឆ្លងកាត់នឹងទាំងអស់ឆ្លងកាត់នឹងទាំងអស់អញ្ចឹងខ្ញុំគាត់ថាជំរាបជូនទេដែលបង្ហាញនៅតម្លៃដែលអ៊ីស្រាអែលគ្រប់គ្រងកាលណាគេគ្រប់គ្រងបានគេអាចស្គាល់អំពីអ្វីទៅណាឯងមកពីណាទៅណាមានការអីគេអាចចាត់ចែងបានយ៉ាងស្រួល វៀតណាមគេអាចត្រួតត្រាយើងបានគេអាចប្រកួតទំនិញយើងបានឧទាហរណ៍អានេះតម្លៃ1ដុល្លារដឹកឆ្លងកាត់គេគេបង់1ដុល្លារកន្លះអញ្ចឹងគេឲ្យអ្នកឈ្មួញរបស់គេលក់តាម1ដុល្លារគេក្រួយខ្លួនដែរតែយើងលក់1ដុល្លារចំណេញហ៎អត់ចំណេញទោះលក់1ដុល្លារកន្លះទៅក្រួយខ្លួនទេអញ្ចឹងមិនឈ្នះអ្នកវិនិយោគគេគ្រាន់សាមញ្ញគ្រាន់តែសាមញ្ញទេឲ្យប្រជាជនយើងយល់ ឲ្យប្រជាជនយើងយល់ហើយខ្លះខ្ញុំនិយាយក្រវិលរឿងជ្រុលដែរណាខ្មែរយើងតែងតែបដៅកូនកូនខំរៀនណាហើយតែអត់រៀនអត់ចេះចោមសៀតអានឹងភាសានិយាយបំណងចង់ឲ្យខ្មែរយើងរួមគ្នាធ្វើរួមគ្នាគិតដើម្បីផលប្រយោជន៍ទៅពេលអនាគតអញ្ចឹងគេធ្វើបានអានេះខ្ញុំក៏និយាយនៅប្រជាជាតិណាមួយទៀតមានណាដឹងទេ ប្រជាជាតិប៉ាណាម៉ាមួយទៀតដែលឆ្លងកាត់អាមេរិកឡាទីនស្គីអាមេរិកកាំងដោយមិនបាច់ឆ្លងកាត់ប៉ូលបើឆ្លងកាត់ប៉ូលនៅខេត្តតកបើនាវាលំមុំឆ្លងអត់បានទេគឺជីកបានហើយអានោះជាសមុទ្រអន្តរជាតិអានេះមានណានៅលើទឹកដីរបស់យើងខេត្តតកែវខេត្តកដាលខេត្តកពតខេត្តកែបរបស់ខ្មែររបស់ខ្មែរអ្នកឯងមើលប្រវត្តិសាស្ត្រ ដូនតាយើងគ្រាន់តែធ្វើតូបអ្នកតាក៏ជីកបន្លាយដែរមិនបាច់ដល់ធឹងកោវត្តទេមុននឹងមកធ្វើរាជវាំងនៅចាក់ត្បុកនេះត្រូវរៀបចំប្រព័ន្ធទឹកវាមិនហ៎រៀបចំប្រព័ន្ធទឹកវាមិនពេលមករៀបចំចាក់ត្បុកនេះត្រូវរៀបចំយ៉ាងម៉េចប្រព័ន្ធទឹកព្រោះក្នុងខ្លួនរបស់មនុស្ស 79% គឺជាទឹកអញ្ចឹងបើអត់ទទួលទានទឹកគឺមានបញ្ហា នឹងតែយើងត្រូវមើលទាំងអស់គ្នាហើយយើងត្រូវពិចារណាដែលឲ្យតម្លៃអញ្ចឹងហេតុអីបានជាតបអ៊ីស្រាអែលខ្លាំងមានកត្តា4សំខាន់1ឯកភាពជាតិឯកភាពជាតិត្រូវការណាស់2អ្នកដែលមាននៅស្រុកគេត្រូវបញ្ជូនលុយចូលមកទឹកដីអ៊ីស្រាអែលជួយគ្រប់មុខជួយទាំងលុយ ជួយទាំងកំណត់ជួយទាំងបច្ចេកវិទ្យាអញ្ចឹងគេជួយបុកមកចូលអ៊ីស្រាអែលហ្នឹងដើម្បីឲ្យទៅហើយបទពិសោធន៍ហ្នឹងចិនក៏គេធ្វើដែរណាចិនគេបង្កើត China Town នៅលើពិភពលោកគេផ្សាយលុយចូលទៅប្រទេសចិនប៉ុន្តែដល់ពេលអាសម័យ COVID វាត្រូវផ្សាយលុយចេញមកវិញអញ្ចឹងបិទអនឡាញបើកុំបិទអនឡាញ ស្រុកខ្មែរប្រហែលជាឋានសួគ៌ដ៏អស្ចារ្យមួយទៀតណាអាហ្នឹងគាត់ប្រាប់ទេអញ្ចឹង គេចាប់ផ្ដើមបញ្ជូនលុយ ទៅដល់គេហើយបើសិនជាមានកត្តាបកិច្ចផ្ទុះសង្គ្រាមឡើងអ្នកដែលមានឈាមជ័រអ៊ីស្រាអែលទាំងអស់នៅលើពិភពលោកត្រូវវិលចូលមកអ៊ីស្រាអែលវិញដើម្បីកាន់កភ្លើង
nè miền lưới bờ tó nè cầm hôn Facebook có chiêm Israel đấy nè chẳng còn chuẩn bị chút nữa bớt nơi bờ tây Rusi sang tại bảy sáu trăm phía rồi chỉ chiêm chú ý phía sau Rusi hay Yivrei thế chẳng cái chấp đám cái ao miên chung niên ban hiệp trăm bờ tây mới đi chung lại bàn chẳng như khơi mới đó nè bất kỳ cá này sang kiếm bổn mũi ngay nơi chung mũi pina chung mũi bất thế để khang khang Syri Libby hai mũi tiết Egypt đôi lục sa sạch đi sapa lục miền bắc sa chăng Egypt chỉ bất thế mà ham nay nơi môn cư sắc rạch pi pon chnam môn cư sắc rạch ai lấy vi miên ayu pram pon chnam bay pon môn cư sắc rạch bộ nông dương pi pon chiếc vi pram pon chnam ông cô vợ dương tiếp tay mà pon chăn thế nè chăng kê miên ayu pram pon chnam móc ban anh chạ rồng nè an pro vật sát nè đăng hai và nơi sơ máy anh chạ Egypt nâng pyramid nâng mà nước sài thế miếng quái là trong cõi để khăng nâng Leopatra và Leopatra an sơ phơ Leopatra nâng cứ quật chập đám chặt anh chạ rồng tơ na rồi được hôm nay dừng ở đây để xa mà nước sài nâng à na chạ rôm nó chỉ trong từ vây Egypt niêng tùm lẹ tại sọ bằng hai tại riêng hai bạt khuôn bạt về châu không châu sống niêng cái chập dò mỏ miền là hốt đó stu tray và năng khi tiền à sắt tận tế vị thi kia tăng ọ và còn chuẩn bị chú nếp ai từ mở bán từ không rừng nắng hay những ai khơi từ lên tập hiệp đó cha nè chẳng như khơi một tí đó và Ả Rập tăng ọ vây ăn ban để xài đòi xa chiêm cho rồi bảo Israel nơi bờ tây mà ham nại chẳng chúng nói tí muối chúng nói tí pi chúng nói tí buôn thì tham ấy đăng mờ rồi đón băng mờ rồi đón chén mờ rồi đón ca mà đăng cứ chỉ phim quốc chẳng Israel vô lui từ tinh bò miền lại nam miền vì tập bay mồn vì tập đẹp mồn vì cầm tích mồn ắt ai bắt cá ban này bản tai răng cạn này bị xe đây mình ai cầm tích bán pro tham một pro prà đòi nuôi kia viên những bằng cá bằng tu men Israel có ăn rùa đây pri pro miên này ai chấp với trụ sự cam bản thế Protica con mình tốt mũi bàn tổng đại nơi thì còn Hiroshima nâng Nagasaki nơi trong một bộ bộ đội sai sắp rắm nơi hai tí bộ bộ hai bộ bấy bàn bằng hai nơi tức tập hiếp đó cha đại vừa ai mà nó slap tay mũi bộ bệnh này chốt tùm rõm mặc rõm bạch nơi Israel nâng Iran ở lời này miễn đo kể kháng chương tiệt miễn đo kể kháng chương tiệt ai đông cân phía có bàn tư cho mùi chông nơi Rusi nâng ấy công cho lòng Rusi ấy tư tinh trôn bì Iran bì ấy nâng ở miễn tế xua quát ta có bàn tạc hơi nha chông dưới chân mình sắp sắp sai bần ta ở dốt bì dốt ta xa kế bằng can mật tôi tiếc trong ao khơi nhá trong ao khơi ta hết ấy đại lý trong đời sa pê vì liếc trong sóc chân rồi từ muối tiết đã bay ở nghi xuân tại đó cứ nội vô bài tạp bị già và nội vô bài tạp bị già cuộc hàng bánh bánh cứ dương ai đăng trong ai ở slide nó vào bóng ôn lại chọn bán coi dọc tới trong phần chun slide nó hay ai tự dọc tạm nó đồng bây ai như phù pv liếc của mọi thật nhóm an ta khỏi kia dây chờ kia ai đang ở thế bằng tay viết viết bằng hai sẽ tức là vô bài tạm bị giả dương chơi nên là ta lên chơi lên bóng bị giả lực đầy mà bị này chơi khá và mai tới xong xua tính mở ba và quát chia cây la mền tên mình mền cây la là vô bài thì cả ná kia này dễ tạp bì giá bờ kì trong à nó trôl kia ở bên bọc chẳng hề kia bọc à mối nó à mối e phê tờ đôi khi nè trong ai à mối căng hay lưu trôl trong à mối căng cũng pra vô tờ xa tại Ukraine mùi Rusi chạp đám chạy rong phliêm chạy đám cổ rê kháng chương phliêm ai cổ rê kháng chương sạng nguy khlê áp đã bay bằng hành chẳng quốc nó vô lối tới hai chào vô lối tới tốt chú mùi kreng thứ bốn đã bay tốt chú mùi kreng chướng vô lối
đội vì Ukraine mà đặt Israel vĩnh bao mà đặt ní bà cả Pratica thì có nâng cao nửa bên à nửa bên để dựng đăng một toàn cho bà đăng một rồi tranh khóc tại mũi miền Bà Chí xã đó làm rách nửa trăm màn đại khá đáp bản bản miền đắng ấy không lại nâng bì bọn mũi thay tí đọc mũi World Trade Center mình tí bánh cho con từ bán dân hóa bạc bọc hỏi bất cả thay tí bằng bẩn bì bọn mà phải buồn đại bộ Hamas chập đâm tới cùng tích Israel slap paman min tu lay nang tang oh he min tu lay nang tang oh slap paman tae muoy paprit phnae te doichne Israel trou bok o wing amrik ko bok dae chong krao nea na chi nea kat kbal bin laden yok te bok bat samot pina min dang he prathini thap dai knong prawatisa amrik min tae muoy kot dae sbai khmau ha Bina, ba, penung bon komnat robot Elizabeth TP, Obama at ban terjorum bon de, bro, benci tuap tual, terkat kebal Bin Laden, ne prote Afghanistan dari cimut robot Amerika, hai menprat is Pakistan sampai tamat, terbanyak hai terkat kebal hai Pakistan atau dang pok, yo mau bawa cawul pun semua. Đôi khi nè, anh ấy tới đôi khi nè, bị cào phong, buộc quạt thưa lên là thán, quạt thưa đuổi rung metro chẳng, nơi cầm đấy, hơi quạt chập vào đám, trôi tam phong đại phong quạt ho, ở đây bẹt sạp ho, lang trôi từ không tức đây Israel hãy bắn Israel, vận tải Merian ra bờ, Amrit, cắt các bal Bin Laden bàn mền. Bọn ta trông khói bác xâm phân ra bọn mình làng dồn hóa sơ tay một đoàn vừa tạo lập bí Afghanistan vĩnh. Đôi chân này sang kriêm, song sang kriêm miên tài chiêm hô tê. Đang bây bẩn luật sang kriêm trời ca này dụ bài. Đã tuôn thì xong khăn nơi chân này mình bọn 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 rơi chất sắp bọn rương bây túc không bê cái mùi. Xã phép Sô Viết cho liên biên Afghanistan Việt Nam vay chôl Campuchia, Iran, bắt đi vọt cả làng, quay cho mũi Iraq, Iraq chỉ mất robot America. Dừng kết bữa tới, trong cõi xây tử, cứ người vô bài tạp bây giờ, Paul Prayau, chuôn cá kì vô à con kê, một bốc đã bay ở chỗ, đã bay Paul Prayau. Hết ấy ban chia, cô rê kháng chương mình xa ả bốt tròn thuyết nửa phê đáy một toàn mình chứa chứa mùi Ukraine phê chứa cô rê kháng chương thưa ả bốt tròn thuyết bán bạc à bằng tay rồi xí từ vô khóa bí cô rê kháng chương cho lòng thông à cho lòng thông à sang kriêm năm mùi bóng và mùi rồi xám sắp bằng bốn chóp được năm mùi bóng và mùi rồi xài sắp răm สภาพสวีตอันมีโยกรอบปีนาเลยบัวร์คลายบัวร์แตงเออปกแตงโกนเอาแต่เพราะแต่โจวมรากรองต่อโกนใส่แต่ทวีแปดไอ้มาได้แต่ทวีครอบนึ่งทวีมโหพญาแต่ประเดี๋ยวสมรภูมิข้อปีเยอะเยอะเมียนสังเครียมโกนเนี่ยครอบโยกตรุ่งแต่แปลงขบาลปูอ่อนหนึ่งแต่ปูอันเนี่ยเมียนประจุนโกนแต่เนื้อแข็ง รวมแตงโลกรัฐพองตอนสังเครียมพองตอนเนื้อสร้างกระปูบาร์ดมาเข้าไปขยำมาขยำตั้งจัดเลยเสียขยำทรวงมีนปุ่นบอร์ดเต้เกี่ยวสินจิตขยำอัดย่อยขยำบานตั้งจัดวิหารถักขยำงบในเรื่องตึกใดนี่ขยำมันตั้งนานเลยปลุกขยำบานกัดในเรื่องตึกใดนี่ขยำเตะบ่มราพอลประโยชน์ในตึกใดนี่ตัวใบจีนไอเต็มอ่ะซอกันเลย ครูซาช่างปีดาวก็ควาดชินริซาได้ปัตย์ขย่มมันไอ้โดตึกใดนี่บ้านเต้ช่วงรู้เลยตึกใดนี่หากช่วงเพื่อดำไปบ่ไปหายตึกใดนี่จังบาเขียงควาจุ่มเยือกจูนช่วงบ้านตั้งใจด้วยหายอัดมีนเมาดอกโดไอ้สิ่งเชียร์ไอ้เขียงอัดเถื่อการเลยอัดเถื่อการไอ้ขาด
កតបកិច្ចអីក៏បានបំពេញកតបកិច្ចពីដីក៏បានគិញកតបកិច្ចបញ្ញវន្តក៏បានបំពេញសរសេរសភៅបានបំពិលក្បាលណារៀបចំផ្ទះឲ្យកូនហើយណាបំពេញកតបកិច្ចជាពលរដ្ឋក៏បានធ្វើហើយដូច្នេះអត់មានត្រូវការអីស្ដាយទៀតទេអត់មានត្រូវការស្ដាយទេអញ្ចឹងខ្ញុំគាត់ត្រូវបំផុសស្មារតីជួយប្រទេសជាតិស្រឡាញ់ជាតិការពារជាតិដើម្បីផលប្រយោជន៍ជាតិ อิสราเอลគេខ្លាំងក៏ដោយសារនឹងដែរបើគេធ្វើតែផលប្រយោជន៍មួយក៏ពាក់ព្រះអង្គក៏មើលកណាណាបីរឿងដែលគេចាប់ដើមវាយខ្ញុំកុំដើរផ្លូវកណ្ដាលប្រយ័ត្នត្រូវធូងផ្លូវអានឹងន័យត្រង់បាទតាមពុទ្ធព្រះអង្គមានពុទ្ធិកាផ្សេងទេផ្លូវកណ្ដាលហ្នឹងគេថាកុំឲ្យឆ្វេងក៏ស្ដាំប៉ុន្តែឥឡូវហ្នឹងគេធ្វើកណ្ដាលផ្លូវតែហ៊ានមិនមើលផ្លូវកណ្ដាលបុកភឹសអានឹងន័យត្រង់បាទមកកាពះហ្នឹងបានន័យថាម៉េច ខំទៅណាមកកាពះឈប់បង្រៀនអានឹងមិនមកកាពះទេបើមកកាពះដូចព្រះអង្គមកកាពះតែយកប្រពន្ធ4កាពះទៅ10កាពះពួកបកកូនមកបើគាត់អត់មានប្រពន្ធទៅនិយាយអានឹងបានបើមានប្រពន្ធមានកូនមានចៅកាពះនឹងហើយចឹងហើយបានចិនគេរក្សាតកូលរបស់គេរក្សាតកូលដើម្បីអីធ្វើបន្តត្រកូលដូចគ្នា យើងក៏ដូចគ្នាដែរយើងត្រូវតែធ្វើឲ្យសង្គមយើងរីកចម្រើនយើងមានកាតព្វកិច្ចចូលបន្សល់ស្នាដៃសម្រាប់មនុស្សជំនាន់ក្រោយហើយមនុស្សជំនាន់ក្រោយត្រូវបន្តវេននៅអ្វីដែលអ្នកដើមបានផ្ដល់ឲ្យអានឹងគាត់នឹងជំរាបជូនអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យផលប្រយោជន៍នៃសង្គមឲ្យជួយអញ្ចឹងអ៊ីស្រាអែលគេខ្លាំងអញ្ចឹងអញ្ចឹងសពថ្ងៃនេះតាបៀដើម្បីបំបែកលុយផ្ញើទៅអ៊ុយក្រែនមក อิสราเอลផងមកទប់ជាមួយកូរ៉េខាងជើងផងដូច្នេះអាមេរិកកាំងទើបតែនឹងអនុម័តលុយបានពី2 ថ្ងៃមុនទេបុកទៅអត់ពោមចុះមកលោកត្រាំជាប់ព្រោះប្រជាធិបតេយ្យគេប្រកាន់នៅគោលការណ៍3បង្កើតមិត្តពង្រីកទឹកដីបំភ័យសត្រូវដើម្បីលក់អាវុធឯពួកឌីម៉ូក្រាតអានឹងពួកឌីម៉ូក្រាតចុះពួកសាធារណរដ្ឋគេអត់បារម្ភណាគេមិនចេះអង់គ្លេសគាត់ថា I don't worry I worry my the people ចឹងគេមានផលប្រយោជន៍ដើម្បីអាមេរិកប្រជាជនអាមេរិក ណាប្រជាធិបតេយ្យគេមាន 3 ការអភិវឌ្ឍការទូតណា D3 diplomacy development defense ណាគេថាការ D3 ប៉ុន្តែត្រាំមិនអញ្ចឹងទេ economy very strong I តោះធំទៅពេលណាខ្ញុំមានអ្នកឯងស្គាល់ខ្ញុំពេលខ្ញុំក្រអ្នកឯងស្គាល់ខ្ញុំទេដូចគ្នាអញ្ចឹងស្រីស្អាតក៏មើលថាមនុស្សមានដែរ ចឹងហើយឬប្រុសស្អាតក៏មើលទៅលើស្ត្រីនឹងមានដែរមើលទៅមើលមកប៉ុន្តែកុំគិតអញ្ចឹងណាអ្នករៀនមួយខ្ញុំដឹងហើយថាមានមិនសំខាន់ទេសំខាន់បេះដូងព្រោះមនុស្សធ្វើកើតកើតចេញពីផ្ទៃម្ដាយមកអត់មានអីទេអាវក៏អត់មានពាក់ដែរបើសិនជាយើងមានភាពមានចំណេះមានជំនាញយើងអាចរកចំណូលបាន ហើយខ្ញុំសង្ឃឹមថានយោបាយតាបៀនេះដែលធ្វើឲ្យពិភពលោករញ្ជួយ3ធំធំទី1បរិស្ថានទី2សេដ្ឋកិច្ចទី3លប់នៃសង្គ្រាមត្រជាក់ចុះអាចមានសង្គ្រាមលោកទេបើសង្គ្រាមលោកកើតឡើងលុះត្រាណាតែឋានណាមួយដែលអាចរស់នៅបានឋានណាឋានចាញ់ទៅហើយអត់មានរੂបានទេគឺអត់ទំនាញផែនដី ឋានអង្គាក៏ទៅដែរក៏អាចរស់បានដែរបើអត់តមានឋានរស់ទេបើផ្ទុះសង្គ្រាមលើកលោកទី3មានអ្នករស់ទេអត់មានទេសង្គ្រាមលើកលោកទី2អ្នកដែលបង្កើតអាវុធនុយក្លេអ៊ែរមានតែអាមេរិកទេតែឥឡូវនេះអ្នកដែលបង្កើតនុយក្លេអ៊ែរគ្រាន់តែអាស៊ីមិនចុះបញ្ជីយើងគិតថា3ប្រទេសរួចទៅហើយមិនចុះបញ្ជីមានកូរ៉េខាងជើងមានអ៊ីរ៉ង់ មានអ៊ីស្រាអែល មានចុះបញ្ជីទេ អត់មានចុះបញ្ជីទេ
Pakistan có miền, India có miền, Chân có miền. Chỗ bốn thơ ngay nào các bạn đây. Còn tại ngay môn, năm, bị năm môn, tsunami, bà, từ lưu tham một bộ, à, kì xin đi đòi, đòi tham một bộ nuclear, xây tờ cổ khả. Chân cái áp bà, cái mình hủy áo hay thu, xong bắt lại tờ bằng cách nuclear. Bên tay chỗ bốn kì mình sẽ bắt mùi, mình ở mình còn tọp. Cái ông mình ta xoay tràn đi. Bần tay complete nhá. Dùn hoa hoa cắt. Mì xì mì cắt kì mình khai lập trang ở sạch. Tụi bây tốp ảm rích nên ông có đó. Tụi không mình tốp ảm rích có cái ách bánh bán đài. Chân lại nâng để bộ nhạc này dô bài Putin pra này dô bài tạp bì dạ. Hơi nhạc đại bán phó chấm đánh trang trên kế cứ chân. Và chân mình hay lối tại bản Paul, Paul tinh bình thảo, tinh tham một bộ thảo, hai bằng hồ lối tam nâng bản giang sử dụng, nãy đô lối doan tư, tinh tư, đô tư tam nã bản ngọt, chẳng hãy bản lục, và thì tập đây còn dây hướng lưu lưu, tại cản nâng cứ đám bay ấy, thà chân có miên xâm lên nhưng không bị phục lục đai, mình men chân không xâm mạnh môn tê, chân này là rốn xe tới cách mau tìm bì hời, còn lăng tốp có phần đăng đài. Còn tại bằng hai thà, anh dây lưu nâng cứ cho bằng hai thà, xâm lên kê miên hời, kê có ai thua chia mà hàm nái bị phục lục, mùi chứ mùi đại cư ảm rịch đài. Chẳng kê bỏ xâm lên, ôi, chú bài đơn bàn lưu nâng cứ bằng hai chẳng tê, bà, thòm ra cả tu, tuân tại một, cứ bằng hai bị tất tập hiệp ở nâng. Chẳng xong qua chúng chúng ta, cho chọc sân kriêm bán đại đại tế. Bởi chọc sân kriêm, ta, ảm rích lụa của bò hoa mạch đạch, lụa của phương mạch đạch. Hả? Rua nơi xa rõ ảm rích khó ổng bí bà tế nà nà tạc ổ. Đào bây ăn nà mắt lôi bàn, tôi là tài sở phía, nâng bật sở phía ăn nà mắt tướp trái bàn. Chọc bảo miên sân kriêm cát lăng, kê ăn nà mắt bán phía. Hả? Kê ăn nà mắt bán phía. Chẳng kê chẳng ảm miên sấy lăng, đào bày rồi. Tinh phổ lật tập hòa xong bây giờ sắp ai chương xong bây tại khó áo tinh bì bà tế tốt tay bà tế cầm bông áp bì vót chô tầng. Tại cái phổ lật ấy, phổ lật dùn hò, phổ lật ở đây cà pal tật, cà pal ngu tật, dân áo và cà. Ở với đây thôn thôn, hai miên tầm lấy cà phô, bì bà bởi dương phổ lật cả sĩ cám rất ảnh hồi tê, bà mà mau màn, mà mau ô tế hò tập phèm đọc đô la cho. Phèm đọc đô la, không ai dương mặt ngay tập đọc đô la năng. Thế nhé, vì việc học như thế này nè, việc học như thế này nè. Chẳng kìm thơ ca tạm, tạm mà ngay mà dưỡng á, chẳng lọ bọc vì thầy. Chẳng mình ai thuần lứt lọ bọc nào để thao bàn thì, mà thao bàn rồi. Chẳng hỏi bàn chìa kì xùm lần, tụ bây chìa kì thua rằng nà phát bà giàu, hơi trăm, trăm ở chứ bà. Nơi Ả Rập cái đấy, nơi Ả Mỹ cái đấy, nơi xã phép, xã Pòn Rù Sì cái đấy. À vậy chạy tốt nàng phát bà giàu chẳng ọ. Rương Ukraine trong tham mình cua cát miền tây hai thằng sơn kềm chuyển biến bị pro ấy bị pro chun chiết nông vị trán đại nhị chi phi sa rusi hơi kề ham tạo bấy gì cầm ấy đặt khai missile cầm ấy châu xã cầm Europe cầm ấy châu NATO tạo bấy năng này vận tải ảm rất chặt lòi tụt đường chuyển biến prai sơn kềm mình men mình chọc đòi xua đi cứ ca bằng hồ chiêm nè na bằng hồ chiêm Ukraine bởi chí chún smart trọng chạm lại nâng hỏi Campuchia dưỡng đôi khi nha trời tài triêm khuôn nơi bế đại dưỡng bàn thơ vầy mùi trời tự tuôn xây mùi hỏi đôi ai đám cân phía lộng miền xa tha dưỡng xâm bắt mà hà xa cứ vấp và thỏ bàn tay dưỡng mình bàn sắp xài hãy lấy bàn sắp xài vì bố dưỡng bằng hai nó bỏ kì có bố nẹ căn tài miên bằng hai căn tài là bỏ kì. Khi miên nẹ miên na muối đại căn có bố thuơ ẩm pi là bẹ. Có bố thuơ ẩm pi thiên thân áo tư xạ rọt ẩm rích tư ở rộp hơi chung kì đi. Ở miên này. Khi ông tự đo có rèn thơ bốn tư chân khi ông mặt sơ miên lùi má đấy mặt tay trong nhầm họ ở căn cả mà đấy bằng hai tự đo có rèn môn kì. Bằng hai hỏi chăm đó đôi
look at the Puiki, Kwame Pasata, Rikorita, had eight matches, Haro Amrit. The two, oh, look such a chara, got her, put Western, modern Western. Amrit saying, eh? I yoke Ekotavana, poor Amrit Kuchi, they to me. Put some by sorters, some black puts by home. The bunk gun of Montemay. How in an average eight of Bana Pantai Kitwur, road map moy. Kitwur, Kahata and Luka Termoy. Now I tell the group day. Chang I back him so there's a time to bomb break, base of noor. Chumta had a, but you shouldn't my grant that man, St. Chit Amrit, Turkly Amrit. Ba, Okun. TP some work to TP. TP. Cambodia can put Sasra, Kalsapiroi, Bug Plate Moss and Cream Chess Shop. Amrit can Sasra, Jamaica, Awesome Cream. Shall you marry Jabar with some time break, get out time break, band the score amrit. But I'm not young lady, some more couldn't. But I couldn't, I don't.